Nataka nifundishe sasa kwa yale maandiko. Kyongo kyakwa kya ũvoo kyasya, mtu wa kawaida, mtu wa kawaida anaweza akafanya mambo makubwa. Mtu wa kawaida anaweza akafanya mambo makubwa. Naomba urudie vile nimesema. Mtu wa kawaida anaweza akafanya mambo makubwa. Unajua kenda nani? Mtu wa kawaida anaweza akafanya mambo makubwa. Oh, tunene Kĩkamba, nĩtwale kuona kaimu kwa je Kĩtwaili. Na Kĩkamba kwa jana. Mũndũ wa kawaida no eke maũndũ manene. Tũcoke ĩngĩ. Mũndũ wa kawaida no eke maũndũ manene. Aja nye mũndũ wa kawaida. Nye mũndũ wa kawaida. Ĩla kwa nye mũndũ wa kawaida. Nye mũndũ wa kawaida. No nĩke maũndũ manene. No nĩke maũndũ manene. No nĩke maũndũ manene. No nĩke maũndũ manene. Nye mũndũ wa kawaida. Ũkĩle woko nesa na kuta mũndũ kwĩkĩa. Nye mũndũ wa kawaida. Nye mũndũ wa kawaida. Nye mũndũ wa mwĩkalĩle wa kawaida. Nye mũndũ wa mwĩkalĩle wa kawaida. No nĩke maũndũ manene. No nĩke maũndũ manene. Nĩ nthĩnĩ wake. Nĩ nthĩnĩ wake. Ũla ũndonyethasya. Ũla ũndonyethasya. Ela nũkwĩkĩa vanini mũkonange Yesu makofi. Amen. Haleluya. Tuko katika majira ya kumalizia mwaka, na kwa hivyo Mungu anaendelea kutupatia nafasi ya kujua mambo machache. Kwa hivyo, nilisema haya mahubiri ambayo tunahubiri sasa, tafadhali usiyakose. Wanaweza nũkomaa mũno yana kwĩkĩa ti wĩwĩthwa wĩ mũno this time round, usikie vile tunasema. Kwa sababu kile ambacho tunaongea sasa kitakusaidia, kitakusukuma mbele sana. Haleluya. Sasa Yakobo akaandika kwa Biblia, kwa kitabu, hicho kitabu cha James, akasema, maombi ya mtu mtakatifu yanapenya sana, yanapenya sana, sana sana yakiombwa kwa bidii. Maombi ya mtu mtakatifu yanaweza yakafanya mambo makubwa. Haleluya! Ukiangalia pale mbeleni, yanazungumzia mtu ambaye ni mgonjwa. Yanauliza, kuna mtu ambaye ni mgonjwa? Ĩkũlyo, ve mũndũ mũwau katĩkatĩ wenyu? Na avo, na mete atumĩa ma ĩkanisa mamũvoye matũvaka mauta, na ĩsyĩtwanĩ ya Mwĩai akavoa. Haleluya. Ũvangĩ kwakya, in fact, 16a inasema, "Ũmũlĩlai naĩ syenyu, nĩ kana mũtonye kũvow'a." Haleluya. Haleluya. Lakini pia akatupatia kanafasi ya kuangalia vile mtu wa kawaida anaweza akafanya mambo makubwa, na ametupatia example moja pale, amesema, maombi ya mtu ambaye ni mtakatifu akiyaomba kwa bidii, avoya na kĩthethesyo, mboya isu nĩsivotaa mũno. Haleluya. Na akasema sasa, nataka muangalie hapa, kuna mfano. Kuna mtu wa kawaida kama nyinyi, si mtu ambaye alitoka mbinguni kama Yesu. Pengine tunaweza tukasema huyu alikuwa mwana wa Mungu. Anasema, ve mũndũ wĩtawa Eliya, aĩ mũndũ wa mwĩkalĩle ũmwe nenyu naitũ. Ĩndĩ nĩwavoie mbua, nĩwavoie kwa Ngai, asya mbua ndĩkaue, na kwa myaka ĩtatũ na nusu mbua ndyaaua. Haleluya! Na ĩtina wa myaka ĩtatũ na nusu avoya mbee wa Ngai, aesũvana kwa Ngai, Ngai ausya ĩla mbua nũndũ wa mboya ya mũndũ mũtheu, mũndũ mũlũngalu mbee wa Mwĩai. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Kwa neema ya Bwana, nataka tuongee ili tutoe ule ukawaida, tuache kuangalia, tweke kwĩsisya ta andũ avinyĩĩe mũno, ta andũ matatonya kũthea, ta andũ matatonya kũthi na mbee, to andũ matakeka kĩndũ kya kĩtumi. Twambĩĩe kwona kana Ngai nũtũmĩaa mũndũ wa kawaida. Ngai no atũmĩe mũndũ wa kawaida, mũndũ wa mwĩkalĩle ũilyĩ o taku, mũndũ wĩna mwĩĩ na nthakame taku. Ngai no amũtũmĩe, Ngai no amũtethye. Mũndũ ũsu no akwate kyeni kuma kwa Yeova, akeka maũndũ manene. Haleluya! Nĩngwenda mũmanya kwenda kwa Ngai nĩ kana mũndũ ũla wa Ngai ndakekale avinyĩĩwe nĩ nthĩ. In fact, kwenda kwa Ngai nĩ mũndũ wa Ngai wĩthĩe no avinyĩe nthĩ, wĩthĩe maũndũ malea kũthi ũndũ tũkwenda, no twasye ka nĩtwalea kĩndũ kĩũthokwana. Haleluya! Amen. Mũmĩw'e? Ũũ nĩw'o kwenda kwa Ngai. Wĩthĩe ana-a-asa no twasye, ũmendetwe, maendetwe naĩ, na kĩndũ kĩũngame. Maisha asu nĩtwalea, na Bwana anayabadilisha. Haleluya. Amen. Nene na mũnyanya ũmwe mũndũ wa kawaida. No eke maũndũ manene. Haleluya. So, Yakobo ametupatia mfano mmoja. Amesema Elijah alikuwa mtu wa kawaida kama sisi. Aĩ na mwĩĩ na nthakame taitũ. Atwĩe o kũũ, kũndũ kwaĩ na mathĩna, kwa kũndũ andũ matendaa Ngai, andũ mataĩ vata na maũndũ ma Ngai. In fact, andũ mathaithaa ngai sya Mbaali. Meew'aa maendee nesa ala makũthaitha Satani, makũthaitha ngai sya Mbaali, na wethĩa aimakwĩw'a nesa. Haleluya! O ta suo o ũndũ twĩ kanisanĩ, lakini twĩ athangaasye mũno. Haleluya! Twĩ athangaasye mũno. Satani ekĩte bidii mũno twĩthĩwe ĩkanisanĩ, lakini bado wĩthĩe nĩtwĩvukĩtye, wĩthĩe bado twĩ na naĩ, wĩthĩe tũkwatane na ũsumbĩ wa Satani ki. Ewa? Atũkengaga tũkwĩwa hii version. Tũkwĩwa kũkw'a kũĩva. Haleluya. Amen. Kumbe nĩ nzĩa ya Satani nĩ kana avindĩthye mũndũ wa Ngai. Lakini Ngai nũkwenda tũlikana andũ ma Ngai. Kana ona nzĩa yathũka ata, no vaumĩle mũndũ wa Ngai akasya eka kwa ũthũku. No vaumĩle mũndũ wa Ngai akasya eka kwa naĩ, nake ongama nzĩanĩ ya Ngai, Ngai akamũkĩlya, akamũtũmĩa atethye andũ maingĩ. Haleluya. Amen. Siku ya leo ninaomba mbele za Bwana. Ngai atũnenge mũndũ ũsu na kũvoya kĩla ũmwe witũ ethĩwe mũndũ ũsu ũtonya kwasya eka kwa ũthũku, nĩ kana Ngai wake oneke. Nĩkwenda mũlilikany'a andũ ma Ngai, nũndũ ithyĩ twĩ atangĩĩe. Kĩndũ kĩla twaĩle kwĩthĩa tũprove kũũ ĩũlũ wa nthĩ nĩ kana Yesũ nĩ Mwana wa Ngai. Haleluya. Amen. Kana nĩwe mwene ũtonyi, nĩwe mwene vinya, na mũndũ alika nthĩnĩ wake, Ngai nũmwĩkaa ũseo. Ũu kwenda walyũla, walyũle kĩsũanĩo kyaku, ũmanye kĩndũ kĩla waĩle kwĩa ũprove, kĩndũ kĩla waĩle kũpigania, kĩndũ kĩla waĩle kũkitĩa, nĩ kana Yesũ nĩ Mwana wa Ngai. Yesũ nĩwe Mwana wa Ngai, nĩwe ũtethyo, nĩwe ũunĩko wa mũndũ. Haleluya. Haleluya. Amen. No tumia na nza wa kwĩyũkitĩa mũndũ one ũndũ waja vinya. No. Lazima tubadilishe akili zetu. Haleluya. Sasa tumpiganie Mungu. Tuseme, Mungu wetu tunajua anaweza akaokoa. Tunajua Mungu ndiye Mungu. Haleluya. Nataka turudi hiyo level ya upako ambao ni mwingi sana, ili mkono wa Mungu wetu uonekane. Haleluya. Nĩ kana andũ mamũthaithe Ngai. Twĩkĩmwa? Haleluya. Kwoou nĩkwenda kwĩw'a mũndũ ũkwenda kũkathĩa ũla ũngĩ ũndũ we waany'a vinya. Yaani mũndũũme wĩthĩa nũkwenda kũprove kaĩ mũndũũme, yaani nũmbĩka ũndũ, nũndũ nĩ mũndũũme nũmbĩka. That is not our point. Nũmanye kana nĩ mũndũ mũka, no, that is not our point. Point yitũ nĩ Yesũ nĩ Mwana wa Ngai. Nũmanye kana Ngai e vinya. Haleluya. Amen. Mũmbi wa andũ ma Ngai. Nenda tũsyoke vau va kwasya kana Ngai e na vinya na e na ũtonyi. Andũ ma kũsukuma matavye Ngai e na vinya na e na ũtonyi. Kana nũtonya kũvonokya, kana nũtonya kũkumya vau andũ makwĩkĩte. Tunataka tu prove, tunataka watu wa prove kwamba Mungu ako na uwezo. Haleluya. Amen. Haleluya. Elijah, mtu wa kawaida, akaomba mbele za Bwana. Na Mungu akasema kusiwe na, Elijah akasema kusiwe na mvua. In fact, haleluya. Amen. Mũmbi wenu. Aije, mũtume nata kana for the next 3.5 years, kũiĩthĩwa mbua. And that is what happened. Lakini Yakobo ni kama anasema huyu mtu alienda akaomba, akamwambia Mungu, "Ninaomba. Nĩngwenda andũ aa mamanye kana wĩ Ngai. Kwa ndaĩa mwa, nĩwĩtũmana. Mbua ndĩkaue. Myaka 3.5." Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Naguo mũvango wa Ngai, no ũkĩona ũmbĩthukĩtye. Hallelujah. Amen. Kwenda kwa Ngai, Nĩtũkatũmĩe kuma tũkwate kuma kwa Ngai tũtethye andũ. Tiko kwenda kwa Ngai. Kwenda kwa Ngai nĩ mumo ũla wa Ngai twosete tũmeke nesanga. Haleluya. Amen. Ya, Eliya nĩwavangie Ngai wake nĩwamanyĩkie na avanga kuma nĩwang'ena andũ. Ũmwe nĩwangĩa mwaki ume ĩũlũ ĩtunĩ. Ũmelya andũ aya nĩ mũndũ wa Ngai, mwaki nĩ ume ĩũlũ ĩtunĩ. Lakini Yesũ ĩvinda yake andũ mamũthatisye na amanyĩw'a mamwĩa, andũ aa mekũthĩnĩtye mũno. Twasye mwaki ume kuma ĩũlũ. Akaeka. Baba, ti ũndũ ũsu. Haleluya. Haleluya. Lakini mwenda kũmanya andũ ma Ngai, hata leo Mungu angependa tumuonyeshe vile alivyo na nguvu na uwezo. Nimesikiza mahubiri nyingi sana, na mojawapo inasema kwamba Mungu angependa kutawala dunia. Mungu angependa atawale, lakini hawezi akatawala. Unajua, no ndio tũmanye Ngai we nĩ mwene vinya na mwene ũtonyi, lakini no mpaka ethĩwe na mũndũ nĩ kana asumbĩke. Mũmbĩw'a? Mũmbĩw'a? No mpaka ethĩwe na mũndũ nĩ kana asumbĩke. No mpaka woneke mũndũ wa kwasya kwĩthĩwa na kũkwĩthĩwa. Haleluya. Ainamũtavisye va, nĩ kwenda kwa Ngai atũvosye ithyonthe, nĩ kwenda kwa Ngai wĩthĩe tũikũthĩna. Lakini no mpaka vethĩwe na mũndũ wa kwasya ũla mũwau, vow'a ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Na ndwalea kwasya avowe akwĩkala o mũwau. Ti kwĩthĩa Ngai nde na ũtonyi, lakini weteelete mũndũ. Mũmbĩw'e? Haleluya. Ngai nũkwenda kũsumbĩka kũu ĩũlũ wa nthĩ, lakini nũkweteelete. Nĩkĩ weteelete ũsumbĩke? Yaani ũsumbĩko wa Ngai wonekaa kũtw'ĩka kwa andũ make. Haleluya. Haleluya. Ikwĩthĩ twĩ asumbĩ, twĩ asumbĩki vamwe na Ngai. Nataka nizungumzie tu mambo machache ambayo yatatusaidia, yatamsaidia mtu wa kawaida afanye mambo makubwa, mambo machache ambayo yatamsaidia mtu wa Mungu, mtu wa kawaida afanye mambo makubwa. Haleluya. Maũndũ ala mũndũ ũtonya kwĩka mũndũ wa kawaida, ũkethĩa no eke maũndũ manene, na kĩndũ kya mbee nĩ ũmanyi, nĩ kũmũmanya Ngai. Twakũnaa kĩlasi, Ngai nũũ? Vaa ve mũndũ ũkamũkũlya ana, ya Ngai no mũmbi na kũmina ũ, tamani, andũ ma tamani. Ngai nũũ? Ala kwĩthukĩĩsya Mũnyanzũ Ngai nũũ, Ngai nũũ, ala kũkũlya Mũnyanzũ Ngai nũũ. Haleluya. Kwenda kwa Ngai nĩtũmanye Ngai ũndũ ũilye na tũmanye na vinya wake. Tũikamanye tu, tũikelekye ngewa sya Ngai. Mũmbĩw'a? Tũikelekye ngewa sya Ngai, tũikelekye ngewa sya Ngai. Tũtembei na Ngai tũmũmanye kana nĩ Ngai mwene vinya na mwene ũtonyi. Haleluya. Na vile kwata kũmũkĩa Ngai nĩ wambĩlĩlyo wa kyaũ? Wa ũmanyi. Wa ũmanyi. Lakini Proverbs chapter 8 verse 13, I think, kwanza kũmũkĩa Ngai nĩ kwĩka ata? Nĩ kũmena kyaũ? Ũthũku. Nĩ kũmena ũthũku. Yaani, ethĩwa mũndũ ũmũkĩĩte Ngai. Na wengi wetu tunajua habari ya Mungu. Eka w'o. Andũ maingĩ twĩsĩ kana kũmũkĩa Ngai nĩkyo kyaũ? Wambĩlĩlyo wa kyaũ? Nĩtwĩsĩ kana kũmũkĩa Ngai nĩ wambĩlĩlyo wa ũĩ na ũmanyi. Nĩtwĩsĩ. Kyaũ? Tiw'o? Lakini kavati kaka, nakw'o kũmũkĩa Ngai kũu nĩ kũmena ũthũku, bado twĩ o vau. Haleluya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tũmanye Ngai na vinya wake na ũtonyi wake. Wĩthĩe nĩmwĩtene nesa na Ngai. Kĩla mũndũ asovye ndũũ yake na Ngai. Tũmũmanye Ngai kwa w'o. Tũmanye Ngai kwa ndeto yake. Na kĩndũ kĩmwe kĩseo kya Ngai. Mũmbĩw'a? Mũndũ enda kũmũmanya Ngai, Ngai nũmũnengae ĩvuso ya kũmũmanya. Unanisikia? Mtu akitaka kumjua Mungu, Mungu anampatia nafasi ya kumjua. Na utamjua namna gani? Utamjua kwa matendo yake. Ataendelea kujifunua kwako, ataendelea kujionyesha kwako. Haleluya. Nĩmwendete Mwĩai, nĩmwendete, nĩmwendete Mwĩai, nĩmwendete, nĩmwendete Mwĩai, nĩmwendete, nĩmwendete Mwĩai, na ngoo yakwa ĩkamwenda. Mwendete Mwĩai, nĩmwendete. Nĩmwendete Mwĩai, nĩmwendete. Nĩmwendete Mwĩai, nĩmwendete. Nĩmwendete Mwĩai, na ngoo yakwa ĩkamwenda. Bwana asifiwe sana. Ana-a-asa makwa, ngwenda kũmũlilikany'a kana ethĩwa ve kĩndũ kĩnene mũndũ ũtonya kũkwata nĩ kũtuma ndũũ na Ngai. Ũmbĩw'a? Ethĩwa ve kĩndũ kĩnene mũndũ ũtonya ũkwata kũũ ĩũlũ wa nthĩ nĩ kũmanya Ngai. No ũmanya Ngai nũũ na kĩla Ngai wendete. No ũmwenda Ngai na ngoo yaku na kĩlĩko kyaku na vinya waku w'onthe. Kĩu nĩkyo Ngai wendaa mũno mũndũ akwate. O na ti mali, o na ti family, ti syĩndũ isu, o na ti kĩsomo, nĩ mũndũ amũmanye Ngai. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nũndũ weethĩwa na Ngai, nthĩ ĩkakũmanya. Dunia itakujua. Dunia itakujua. Hautang'ang'ana sana. Ukiangalia watu wa mbeleni ambao waliingia sana kwa Mungu, wakamjua Mungu, hao watu walifanya mambo makubwa, kwa sababu nao walikuwa tayari hata kupeana maisha yao kwa ajili ya Mungu, kwa sababu walielewa kwamba maisha haya twĩmũramana na andũ kwata maisha makwa na mwĩĩ wakwa, mũndũ nde kĩndũ kyake. Haleluya! Mũndũ nde kĩndũ kyake, o na kĩla wĩ nakyo Ngai akũnengete ta mũsũvĩi, na nũkũumya ũtalo. Kũmbĩw'a? Haleluya! Lilikanĩsya mũndũ ũmwe, mũndũ nde kĩndũ kyake, o na kĩla wĩ nakyo nũkũumya ũtalo ũndũ wakĩtũmĩie. Ũkũumya ũtalo wakĩtũmĩie. Mũlilikanie ĩngĩ. Kĩla wĩ nakyo, kĩla wĩ nakyo nũkũumya ũtalo. Akĩtũmĩka mũndũ ekũringa kĩndũ kyake ũkaya. Nĩsikaona Biblia ĩneenea mũndũ ũmwe. Kidogo tu. Nĩsikaona Biblia ĩneenea mũndũ ũmwe wetawa mũthwii, mũndũ mũthwii mũtumanu. Oombanie syĩndũ syonthe. Na asya yu nũndũ nakwata malĩ, eka nĩthũmũe, eka nĩthũmũe, na enjoy maisha. Haleluya. Ona wakwata kyaũ ũte na Ngai, hapo kuna balaa kubwa sana. Haleluya. Tũmambĩw'a andũ ma Ngai. Na ingĩ, ona twĩtw'o, aya andũ mena mali, lakini mena thĩna mwingĩ mũno. Natavisye ka story, nũndũ nĩsĩ mwĩ vata kũ story. Nĩ mũtavyo kama na, no ndĩthaa na mumo wakyo. Natavisye story, naĩva ve mũndũ ũmwe mũthwii mũno, o kũu kwenyu. Haleluya. Haleluya. Lakini kĩoko nengĩ okĩlaa kĩũnĩ kya mbũi. Mali yo enayo. Enda ũkoma oneta, lakini kĩoko akũkĩla va? Kĩũnĩ kya mbũi. Na mali yo enayo. Ĩndĩ ndinakwenda mũndũ. Haleluya. Ũtee wa Ngai nĩ kĩkw'ũ, nĩ thĩna mũthei. Ũtee wa Ngai. Ũtee wa Ngai. Ũtee wa kũmanya Ngai nĩ thĩna mũthei. Ũtee wa kũmanya Ngai. Haleluya. Ĩla ũkwĩw'a mũtwe waku ũkwenda ũkumya kwa Ngai, nĩngwenda kũũlilikany'a kana ũkũtwaĩte vathũku. Nĩwambĩw'a? Ĩla ũkwĩw'a mũtwe waku ũkwenda ũkumya kwa Ngai, na anyanyau, mũndũ ekaa na anyanya asu makwenda ũkumya kwa Ngai, o kavola, o kavola, lilikana kana ũtee wa Ngai nĩ kĩkw'ũ. Ũtee wa Ngai nĩ kĩkw'ũ. Lazima, ana-a-asa makwa, kana nĩtũmanya twĩ na ũndũ ũngĩ, teka kũlika kwa Yesũ vyũ. Twĩ na ũndũ ũngĩ. Nũndũ Wĩsĩ, ĩla yasya, the four lepers. Mekala vu masya, yu, ona twekala vaa no tũkw'a. Ona twathi ngalĩko ĩla ĩngĩ, nĩtũtonya ũkw'a, lakini kũu kwĩ kavaa. No, o matonya ũnenga lĩu. Yu kũu kwa Yesũ nokw'o kwĩ kavaa nata. Haleluya. Kũu kwa Yesũ nokw'o kwĩ thayũ, nokw'o kwĩ thayũ. Kwa hivyo, tutafute kumjua Mungu. Tusome neno lake, tuombe, tumtafute Mungu, tumtafute Mungu. Haleluya. Haleluya. Nĩkwenda kũmũlilikany'a ana-a-asa, mũno ũla wavoya Ngai, o mũno ũla ũmũmanyaa, o mũno ũla wavoya Ngai, o mũno ũla Ngai ũneaĩvanĩtye kwaku. Nĩngwenda ũmũlilikany'a. Haleluya. Haleluya. Kĩla twoka mbee wa Ngai, twoka kũvoya. Twethĩwa tũte na mĩtũkĩ, Ngai ve maũndũ ũtũmĩanĩasya. Ndĩsĩ kana wooka mboyanĩ, ũvoya vata waku, kwĩthĩa vata ũsu waku ũsukumĩte, ũsukumĩte. Ũkwĩw'a vata ũngĩ waũka, ũvoya ona ũtevangĩte kũvoya. Ndĩsĩ kana wĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu. Lakini andũ ala maingĩ maikwataa opportunity ĩsu nũndũ ndũkaa mĩtũkĩ, haraka haraka ũmine ũthi. Haleluya. Nĩngwenda ũmũlilikany'e kana Ngai nĩwendaa fellowship na mũndũ. Jifunze kuomba pole pole. Acha haraka mingi sana. Kwa sababu huwa tunatangazia mkuje kesha. Na pole mtu, tunateisha. Tunatangazia mkuje kesha, uombe. Wacha haraka, usikie Mungu anasema nini. Mungu angependa akuongeleshe. Mara nyingi tunakuja kwa Mungu na tunataka atusikie, atusikie. Lakini wakati wa kuomba ni wakati wa kuongea na Mungu. Haleluya. Nataka ujaribu hili. Maombi sio rahisi. Maombi ni ngumu. Tuelewa? Lakini we zoea uking'ang'ana. Wang'ang'ana o wene, you get more grace ya kuomba. Ukijifundisha uombe, najua watu wengi wanaomba dakika 5, maombi inaisha. Uking'ang'ana upate time ya kuomba, uombe, uwe na 10 minutes uombe, hata kama utaomba saba. Next time upate more time, ukaweza kwĩtha ũvoyie mũnangango, na ũkethwa na nafasi ya kwĩthukĩĩsya Ngai ekeana. Haleluya. Haleluya. Andũ ma Ngai mangi mamwendete Ngai, lakini me na bahati ya kũmwĩw'a Ngai. Nũndũ mokaa kwake me na kyaũ? Me na haraka. Mũtumĩa ũngĩ ambĩie, veva wa Ngai, na kũneo maũndũ mate maseo. Wovĩwa. Na yu, ona kĩngĩ, ona ũkomete Ngai no akũthokee, Ngai onena naku, na kwakya iya kai, kwanza especially nĩ katonya kũkũũma. Kwanza nĩ ũkũwa yu kũumie kĩna, ũkũwa yu athũkũme wĩa mũna. Nũndũ Ngai no onenaa na andũ, ona ndwĩtiwa vaa. Haleluya. Nĩnĩsĩ ve andũ mew'ĩte Ngai omasukumĩĩsya ngoonĩ syoo kũte makũlũ maete kwĩkona. Na nũndũ mayũmanya, na angĩ nũndũ wa kumya mĩtwe, kwĩa maĩka ũu mekwĩw'a, nũndũ nĩtameterete Ngai aneena wasya mũnene. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nũseo nĩmũlilikanie. Ngere mũuo. Nake Ngai, nũndũ wa matei, no ũneenaa ya kelĩ. Mavinda ala maingĩ nthĩ mea confirm maũndũ ma Ngai nĩ ũkwĩw'a mũsukumo, na ũwĩw'a ĩngĩ. Haleluya. Haleluya. Lakini namũtavisye, Ngai akũneeny'a na kumya ngoo. Mavinda ala maingĩ tũendeeaa ũu kwĩthĩawa na akethe kũtũneeny'a atũtethye twĩtetheka. Tweemanyĩsya Ngai ũkũneeny'a ũndũ, akwĩkĩa ũndũ mũsukumo ngoonĩ yaku, kwĩthĩa ũkũmya ngoo yaku, kwĩthĩa ndũwĩka. Mũthenya ũmwe akakũtavya akwĩe ndũkesĩle nzĩa, naku ndwĩ na mwanya wake, ũyũka kwatĩwe thĩna. Mũmbĩwe. Anakwona ũla ũmbĩthukĩĩsye. Haleluya. Avĩtya mũndũ mwe tũmũmanthe Ngai na tũkamwona. Mungu hapatikani na watu tu ambao wanasema wanataka kumwona. Ni watu ambao wanajibidiisha kumtafuta. Jambo la pili ni utakatifu. Biblia inasema maombi ya mtakatifu yatapenya sana. Maombi ya mtakatifu yatapenya sana. Ningependa nikumbushe kanisa kwamba kuna watu waliishi siku ambazo zilikuwa mbaya sana. Sijui kama zilikuwa mbaya sana kuliko leo, lakini hata katika kila kizazi, wakati dunia ina watu waovu sana, bado Mungu huwa na watu ambao wanaitwa watakatifu. Inawezekana ukawa katika mji ambao una dhambi nyingi sana, kila mtu anafanya kile ambacho kinamfurahisha, lakini bado kunaweza kukapatikana mtu ambaye ni mtakatifu. Na namwomba Mungu wakati huu, katika mji huu, Mungu atusaidie, atupatie neema ya utakatifu, neema ya kuwa wenye haki mbele za Bwana. Haleluya. Amen. Nĩngũvoya Ngai twĩthĩwe ũtialo, andũ matonyeka kwoneka me atheu na me alũngalu mbee wa Ngai, wĩthĩe nthĩnĩ woo ve na naĩ, vai na ũthũku, mekalĩlwa ũthũku, ona matalĩlwa, ona mailĩlwa, mailĩlĩka. Haleluya. Amen. Lazima tuamue, tuamue kwamba hatutaki mambo ya shetani. Tunataka Mungu atusaidie. Nataka mjue kwamba inawezekana mtu akawa mtakatifu hata katika dunia ya leo. Mtu asije akakwambia kila mtu amefanya dhambi. Ni kweli, kila mtu alifanya dhambi, akakosea Mungu, akatoka katika neema ya Bwana. Lakini wakati tunarudi katika njia za Bwana, wakati tunatubu dhambi zetu na kusamehewa, tunakuwa watakatifu mbele za Bwana. Iwapo hatarudi katika dhambi tena, Mungu atatusaidia. Mungu atatufanya watu wa haki mbele zake, na tutakuwa watu ambao ni wasafi, watu ambao ni watakatifu mbele zake. Haleluya. Amen. Mbona kambe andũ monthe mekie naĩ? Nĩw'o mekie naĩ, lakini ila twetĩkĩlie nthakame ya Yesu Kristo, nĩtwatheiwe, nĩtwatheiswe. Haleluya. Na twĩthĩkĩlawa nũndũ wa mumo wa Ngai. Haleluya. Amen. Mbona kambe ngawe mũndũ mũtheu? Ila ya ũla wĩkaa ũtheu, ũla wĩkaa ũlũngalu, ũsu nĩ mũlũngalu. Haleluya. Amen. Twĩke mwana andũ ma Ngai. Awina mangĩ twĩtemeawa. Ũkwĩw'a yu, anga wĩtwĩka kyakyo. Angĩ mokwĩa ve mũndũ tena naĩ. Ĩĩ, lakini Biblia yasya ũla wĩkaa ũlũngalu, ũsu nĩ kyaũ? Nĩ mũlũngalu. Ũla wĩkaa ũlũngalu. Consciously in your mind, uamue kwamba utafanya mambo ya haki. Haleluya. Hata nikusomee tu First John chapter 5. Kĩlungu kya 5 na mũsoa wa 14. Na ũũ nĩw'o ũnyau ũla twĩ naw'o vala ũĩ, ethĩwa tũkavoya ũndũ kwĩanana na kwenda kwake, nũtwĩw'aa. Na ethĩwa nĩtwĩsĩ kana nũtwĩw'aa, o na ũndũ tũũvoya, nĩtwĩsĩ kana maũndũ ala twavoya twĩ namo. Mũsoa wa 18. Nĩtwĩsĩ kana mũndũ ũla ũsyaĩtwe nĩ Ngai ndekaa naĩ. Haleluya. Mũndũ ũla ũsyaĩtwe nĩ Ngai ndekaa ata? Ndekaa naĩ. Ndavĩte mũndũ ũmwe, mũndũ ũla ũsyaĩtwe nĩ Ngai ndekaa naĩ. Ndekaa naĩ. Ĩndĩ ũla ũsyaĩtwe nĩ Ngai nĩwĩsũvĩaa mwene. Nĩwĩkaa? Ĩĩ, lakini matukũ aa kwĩ ana ata mandaĩ kũkũlya, ona mekany'a ata, vai thĩna. Makaumbũla tyo. Mũndũ ũla ũsyaĩtwe nĩ Ngai nĩwĩsũvĩaa mwene. Na yu kavati ka mũthya katyaĩ, na ũla mũthũku ndamũkiita. Wakona ko? Na ũla mũthũku ndeka ata? Ndamũkiita. Ũla mũthũku ndamũkiita. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ũla ũngĩ namanyĩsya ũvoo. Twaneenea ĩũlũ wa ũtheu na ũlũngalu. Ĩla yatavya kana ũtheu na ũlũngalu. Ũtheu na ũlũngalu wĩ na ũtandĩthyo ũsu na ĩvinda yũkĩte. Na yu vaa ve na part ya ũtandĩthyo ũmwe ya ũtheu na ũlũngalu, ĩla yasya ala masyaĩtwe nĩ Ngai mayĩkaa naĩ. Haleluya! Na imesũvĩaa, imesũvĩaa. Haleluya. Nake ũla mũthũku ndeka ndamakiita. Nũndũ yu wathea nĩwavinga mĩomo yonthe. Haleluya. Na nĩtũkwenda ana maitũ tũvingange mĩomo yonthe. Wĩthĩe itwĩtĩ ona tũkomete, twĩ na kamwanya ka Satani. Nũndũ ethĩa tũyĩkaa naĩ, ũla mũthũku ndeka ata? Ndatũkiita. Na wĩthĩa mũndũ ũmwe walea kwĩsũvĩa, Satani no eke ũndũ. Mwembĩte atonya kwĩka lakini no mũthũku. Weke naku mwembĩte atonya kwĩka lakini no ũndũ mũthũku. Mwĩsũvĩe. Andũ ma Ngai maikaa naĩ. Haleluya. Kĩndũ kya katatũ nĩ persistence. Persistence. Persistence and consistency. Yaani kĩthito, kĩthetheesyo, mũno mũno kĩthetheesyo, kĩthetheesyo. Haleluya. Kĩthetheesyo. Ũkamba kwanja kĩthetheesyo nĩ kyaũ? Kĩ mũka. Ĩĩ. No twĩ Akamba, kau tũikwenda kũelesya mũno. Tunahitajika watu wa Mungu. Tũmanye kana nĩtwaĩle kwĩthĩwa twĩ na kĩthetheesyo kya kũmũthaitha Ngai. Nĩtwaĩle kwĩthĩwa na kĩthetheesyo kya kwĩtũmana mbee wa Ngai. Haleluya. Nĩ kana meko manene ma Ngai moneke. Kĩthetheesyo. Wĩsĩ kĩthetheesyo nĩ ũndũ ũla ũkwĩka ũwĩka ĩngĩ, na ũwĩka ĩngĩ, na ũkwĩka ĩngĩ. Na kũtw'ĩka yu ngewa ya saidi. Kũtw'ĩkaa mũndũ athovya ngilovu ĩla yakanaa vaa, ĩla ngilovu ĩsu. Kũtw'ĩkaa mũndũ amĩthovasya, amĩthovisye anga mara ngili. Othovya na mara. Tota, nditũ kana ũvongo ano athovya. Lakini naye, twake nditũ kana ũvongo. Ngambe alitegemea. Ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ, ya ana. Mwalimũ wa saenzi wavika. Tata nĩtĩka magumu. Na ũndũ kwa ndani ela wĩthĩa na more information. Kwamba alijaribu mara nyingi mpaka akasaidika. Bwana asifiwe sana. We have a challenge, anaanza. Twĩna thĩna, nĩ kwĩthĩa twĩ na kĩthetheesyo. Haleluya. Wenda kũmwinĩa Ngai, vaa ũmwinĩe Ngai. Ndũke, ai, wathioki. Wajaie kaela mwana ndekondo. Mekane, na mekane kyamo. Ũla wathya tu. Haleluya. Nangĩ newie, ona mũndũ ũmwe ũkũnzĩ, othi otambata kũu kw'onthe, kana ona mũndũ ũmwe kĩndũ, otambata akachao, akaja maringo, akachao. Wĩthĩa, we, ye, ndũtonya kwĩkĩwa mũnukanĩ, kani kata, kani viti. Haleluya. Haleluya. Na imangwete mwalimũ wakwa asandi mpaka alata mũno. Nũndũ imangwetie naĩ. Bwana asifiwe. Kĩthetheesyo. Ana-a-asa makwa, nĩtũkwendeka twĩthĩe tũkwĩting'ĩla ĩla tũmantha na tũkwĩkĩa kĩthito. Yaani wĩthĩe nĩtwamwĩte kana no mpaka tũkwate kĩla twĩkwenda. Mũkamba ambĩa kũelesya ngewa syake asya, mbiti yaĩtye, ingũthi ngone kana nĩ kata. Na alea kona nĩ kata. None. Haleluya. Na ĩndĩ Biblia yasya andũ ma kyeni nĩmakĩlĩte ũĩ na andũ ma kĩvindu. Andũ ma kĩvindu mete kĩthito mũno, kĩthetheesyo. Lakini mũndũ wa kyeni, Ngai wĩsĩ vata wakwa akanzũngĩa, Ngai no wĩsĩ. Yo na mbua nĩ andũ manasya Ngai, Ngai wĩsĩ vata witũ. Ngai wĩsĩ. Kwa w'o Ngai wĩsĩ. Lakini ĩndĩ eteelete ũmũvoye. Haleluya. Haleluya. Amen. Mũndũ ndakakwĩe yani ndwĩtonya. Onetha ndwĩtonya, wĩna mũndũ ũtonya kĩla ũtatonya. Haleluya. Na nzĩa ya kũneena nake nĩ mboya. Mboya ĩna kĩthetheesyo. Mboya ĩna kyaũ? Ĩna kĩthetheesyo. Tunarudi katika kuomba, tunarudi kumtafuta Bwana, tunarudi katika kutafuta uwezo wa Bwana na mamlaka ya Mungu. Tunarudi pale, tunarudi pale tumtafute Bwana ili Mungu wetu aonekane. Tunarudi kutafuta sauti ya Bwana. Twĩthĩwa andũ ma kawaida ĩngĩ, nĩtũkwĩkĩa kĩthito na kĩthetheesyo mpaka tũmwone Ngai. Wĩthĩe andũ nĩmamwene Ngai witũ, vai maana ma kũta tũkwelesya Kĩla mũndũ amanye kana Yesũ nĩwe Mwana wa Ngai, nĩwe waĩ kw'o ndĩnamba kũmbwa, na e kw'o na twĩ kw'o. Haleluya. Nataka tusome First Kings chapter 18 verse 40 to 46. Tuone hiyo mvua. Okay, wacha tusome mahali Elijah aliomba akasema mvua isikue. Lakini tutasoma mahali ambapo alisema mvua inakuja. So let's get there, First Kings chapter 18. Verse 40. Kila mtu anajua kwamba Elijah aliishi wakati ambapo ulikuwa mbaya sana, wakati ambapo watu walikuwa wanaabudu miungu ya sanamu, miungu ya kigeni. Na watu wanapenda hayo mambo ambayo yana furaha, kwa sababu yanawaruhusu kufanya kila kitu ambacho wanaona ni chema. Andũ me vata na ũthũku, nũndũ maũndũ ma ũtatani methĩwa na kĩko kingĩ, nĩmanengae mũndũ mwanya wa kwĩka kĩla ũnũkwona, na kĩla ũkwona kĩ kyaĩlu. Ĩndĩ kũu kwa Ngai kwĩthĩwa na restrictions, mũndũ athi kwana na Ngai nĩ kana nake amwone Ngai. Kĩla mũndũ nĩwĩsĩ ngewa ya kũsindana kwa mũĩkĩĩo vala kĩĩma kĩla kĩtawa Kalimeli. Nĩmwĩsĩ kana ũla wathi wasya Ngai wa Eliya nĩwe Ngai wa w'o. Amaie ũla wĩete mwaki kuma ĩũlũ ĩtunĩ nĩwe Ngai wa kyaũ? Wa w'o. Na masindana, na ĩtina wa kũsindana, nĩngwenda wone kĩla kyeekĩkie ĩtina wa kũsindana. Mũsoa wa 40, wakya na Eliya amea makwatĩe athani ma Mbaali, mũtikaeke ũmwe avonoke. Na mamakwata, na Eliya amatheesya kalũsĩnĩ ka Kisoni, na amoaĩa vo. Mũsoa wa 41. Na Eliya amwĩa Aavu, ambata ũye na kũnyw'a, nũndũ we, nũndũ kyaũ? Nũndũ ve kĩuumo kya mbua mbingĩ. Nenda wone kĩndũ kĩu. Twĩ kĩmwe? Amwĩa Aavu, ambata ũye na kũnyw'a, nũndũ ve kĩuumo kya mbua mbingĩ. Kwondũ wa ũu, Aavu ambata aye na kũnyw'a, na Eliya ambata mũtũmbĩnĩ wa Kalimeli, na eekunamya nthĩ, na eekĩa ũthyũ wake katĩ wa maaũ make, na amwĩa mũthũkũmi wake, ambata yu ũsisye kwelekela ũkanganĩ. Na ambata na asisya, na asya, vati kĩndũ. Na amwĩa, enda ĩngĩ mavinda mũonza. Na kweethĩwa ĩvinda ya mũonza asya, sisya, nĩkwĩka ata? Nĩkwokĩla. Nĩkwookĩla katheo kuma ũkanganĩ, kanini ta kĩtaa kya mũndũ, na asya, ambata ũmwĩe Aavu, ova ĩkasya yaku, na ũitheea, nĩ kana mbua ndĩkakũsiĩĩe. Na kweethĩwa o kavinda kanini matu maia kwondũ wa matheo na kĩseve. Maia, ĩĩ, maia kwondũ wa matheo na kĩseve, na kwaĩ mbua nene. Na Aavu aenda akuĩtwe, na avika ku Yesileeli, na kw'oko kwa Yeova kwaĩ ĩũlũ wa Eliya, na eevotoa kĩnyunyu kyake, na asemba mbee wa Aavu ũlikĩlonĩ wa Yesileeli. Aleluya. Ela wona kĩndũ kĩu, Eliya mũndũ wa Ngai, ndĩkakwetha kĩndũ kĩkĩte. Eliya mũndũ wa Ngai etũmana kwa Aavu akasya ĩ, okay, atavya Aavu, amwĩa, enda ũye na ũnyw'e, ũndũ nĩngwĩw'a kĩuumo kya kyaũ? Kya mbua mbingĩ. Na saa isu no kwendee mbua yauie myaka yĩana ata? Ĩtatũ na nusu mĩthelu. Haleluya. Na akwasya, we mũndũũme, enda ĩvange. Ve kĩndũ kyũkĩte. Haleluya. Saa isu vai dalili ya mbua, na Mbivilia yasya athi kĩĩmanĩ. athi kũvoya, athi kwĩsũvana kwa Ngai. Na vau nĩvo Yakovo, James, ũwetete, akasya kwĩsũvana kwa mũndũ mũlũngalu nĩkũvotaa mũno, akĩvoya na kyaũ? Na kĩthetheesyo. Jamani, mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu. Ameomba Mungu. Amesema, "Mungu, ninaomba hawa watu wakujue." Mwaki uma ĩũlũ ĩtunĩ. Haleluya. Ndatĩka ĩmwe, wavĩvya kĩw'ũ na ila ngũ na kasaũ. Ngai nĩwooneka. Na nĩwaneena kana yu kwĩ na mbua, na ndĩnoneka. Na athi mbee wa Ngai, na athi mbee wa Ngai. Nĩwatangaasa kana mbua ĩkw'o na ndĩvo. Athi kwĩsũvana kwa Ngai, asya, "Ngai, nĩngũvoya mbua yũke." Haleluya. Haleluya. Nĩkwenda ũmũthangaasya andũ ma Ngai kana twĩ na nafasi ya ana-a-asa, ũkethĩa nĩtwĩmanya, ũkethĩa nĩtũmanya Ngai ũla ũtwĩtĩte. Ana-a-asa, twĩ na nafasi nzeo. Nthĩ no ĩtwĩw'e ana-a-asa, dunia inaweza ikatusikia. Yaani, onela vai kĩndũ. Biblia yasya nthĩnĩ wa Yohana wa mbee, ũũ nĩ w'onya ũla twĩ naw'o, kana twavoya nũtwĩw'a, na ĩla nũtwĩw'a kĩla twavoya, nĩtwĩsĩ kana twĩ nakyo. Yaani, mũndũ wa Ngai akamanya kwĩthesya na kwĩsũvana mbee wa Ngai. Mũndũ amũmanya Ngai, ana-a-asa, no alyũle maũndũ, o na no ausye mbua ĩvinda ya thano. Haleluya. No ausye mbua kũmĩte ki. O na no athayũũkye mũndũ akw'ĩte ki, akw'ĩte matukũ maingĩ, nũndũ kwenda kwa Ngai nĩ Ngai oneke nthĩnĩ witũ. Haleluya. Mbua nĩyũkĩte, lakini kwĩ mbua. Ĩla yasya athi avoya, ĩla ya mbee. Eta mũthũkũmi amwe ala ũnthĩtye kana kwĩ na ndalili ĩvinda ya mbee. No nĩ mũndũ wa Ngai, ĩvinda ya mbee ewa vai kĩndũ. Ĩvinda ya kelĩ, ĩvinda ya katatũ. That is how he prayed. Na ni mtu ambaye anamjua Mungu, amemuona Mungu, ameomba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ndio Mungu anajibu. Haleluya. Amwe nĩ tũtana, lakini twĩvoya o vanini ana-a-asa na tũkwĩkala nthĩ. O vanini tu. Ile bidii ya kuomba hatuna, na ndio maana tunasumbuka. Ile bidii, bidii ya kutafuta uso wa Bwana, ile bidii ya kutafuta kama Mungu anaweza akatusikia, kama Mungu anaweza akaturekebishia mambo yetu, hiyo bidii ndio tumekosa, lakini nimekuja kuwatangazia kwamba ni mapenzi ya Bwana turudi katika kumtafuta Bwana kwa bidii yote. Ana-a-asa, nĩ ĩvinda yitũ tũmanthe Ngai ta tũte na ũndũ wa kwĩka, kana no ũsũngĩo wa mathayũ maitũ, na ithyĩ twamũmantha ana-a-asa tũkamwona. Haleluya. Mwaka ũũ tũkũlika ta ĩvinda yitũ ya ana-a-asa. Nĩ ĩvinda Ngai ũkwenda tũtembee nthĩnĩ wa syama na mawonany'o. Nĩngũkũtavya andũ ma Ngai, twonete ũtethyo wa Ngai. Tumeona Mungu akiponya, tumeona Mungu akitutendea tu ile miujiza Mungu ametutendea. Lakini Mungu angependa tuingie zaidi katika kumtafuta. Na ninawahakikishia kwamba tukimtafuta kwa bidii, tukijipeana, tujipoteze katika Bwana, tukiacha, yani, tweka na madharau, tweka na standard zitũ, ũlwe nĩ kĩla we wĩ, tũmũmanthe Ngai ana-a-asa, nthĩ ĩno nĩkũtwĩw'a. Haleluya. Amen. Nthĩ nĩkũtwĩw'a. Nthĩ, dunia hii itatusikia. Kwa sababu tutatafuta vitu, hata kama hazionekani, tutavitafuta kutoka kwa Bwana na tutapata majibu ya maombi yetu. Haleluya. Tũkakwata motũngĩo ma mathayũ maitũ. Nataka niwapatie, kuna story ya mhubiri mmoja, mhubiri mmoja kutoka Benin, alikuwa anaitwa Idahosa. Msahau hiyo ingine, Idahosa. Mũtavany'a wa mũndũ wa kawaida. Haleluya. Ndaĩ mũndũ mũnene lakini kanisani. Ew'a mũtavany'a, pastor wake amũtavany'a. Asoma ala maandĩko masya, endai mũkavosye ala awau, mũkavosye ala awau, mũkathayũũkye ala akw'ũ. Ibada yathela, athi kwa pastor wake amũkũlya, "Pastor, wasya ata? Nĩthi ngathayũũkye, ngavosye? Nĩvatonyeka?" Amwĩa, "Ĩĩ." Amũkũlya, "We waathayũũkya ũmwe?" Amwĩa, "Eka." Lakini nũndũ Mbivilia nĩkwasya, nĩvatonyeka. Haleluya. Mwananga oosa kamota kaingĩ kake, athi amanthĩte, athiũkĩte, okũna kyama, okũnanga, vaa ve mũndũ mũkw'ũ. Haleluya. Vaa ve mũndũ mũkw'ũ, na tũtheka. Athiũka mũthenya w'onthe. Kwatuka, vaa kũtuka, avika mũsyĩ ũmwe. Ewa, ve ũmwe wakw'a. Mbĩthĩ akuĩte matukũ meana ata? Haleluya. Akatafuta. Alika vo. Asya, eekie o ũndũ Mbivilia yasya, ete inyake na ĩthake, mavoya vamwe. Avoya kana kakw'ĩ, wendete kakw'a mũnangango. Koma mũnangango. Just imagine that. Hallelujah. Amen. Avoya Ngai ĩngĩ. Ĩĩ. Aneena kwa na ndeto yake, ũndũ Yesũ avoya ũla mwĩĩtu waĩ mũwau, ũla wakw'ĩte. Thayũ wamũsyokea. Haleluya. Kyama kĩnene kyeekĩka, na kuma mũthenya ũsu ambĩĩa kũthayũũkya andũ. Andũ ma Ngai mathayũũkĩte andũ ma Ngai. Haleluya. Haleluya. Amen. Mtu wa kawaida, mtu wa kawaida. Na tunataka Mungu atusaidie. Niliwaambia tuna nafasi njema sana. Anaanza manga tuna kamwanya kaseo ka tũkĩla vamwe. Mungu ametusaidia, lakini anaweza akatusaidia zaidi. Ngai witũ anaanza no oneke, tũkamũmantha. Tũkekana maũndũ maitũ. Haleluya. Tũkekana maũndũ ala mate kũmwendeesya. Mboya ya mũndũ mũlũngalu nĩ ĩvotaa mũno. Akĩvoya na kyaũ? Na kĩthetheesyo. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa wale watu ambao tumeombea wakapona. Nashukuru Mungu kwa wale tumeombea wakitaka watoto wakapata. Nashukuru Mungu kwa wale ambao tumeombea wakiwa na mashida mingi, watoto wao wakiwa wameenda wakarudi. Haleluya. Na Mungu amesema tutafanya makubwa zaidi, makubwa zaidi. Anaanza mama. Mboya yakwa nĩ kĩla mũndũ asyoke kwĩvoya. Tweka na wanu wa mboya. Haleluya. Tweka na wanu. Kĩko kĩĩ tũthangaasya andũ mevate nakyo. Mevate nakyo nĩmo metetheka. Twĩkĩma wathea nĩ ũwĩthĩa ũtasiĩwa. Na ingũmũ challenge. Vaa vakoneka mũndũ ũkwenda Ngai tũ. No aje vu, no thĩnĩ andũ asu ma vu kwenyu no mena ũmwĩtĩkĩlie mũthaithe Ngai. No malasimĩthĩkia lazima kũthaitha Ngai ũkenda. Haleluya. No aje vu andĩka ũũ kwenyu. Haleluya. Kana ũkaja nĩ kuwa kwa wingĩ mamanye kana Ngai e vinya. Haleluya. I challenge you. Tunaweza tukafanya mambo makubwa. Kwa nini tufanye mambo makubwa? Ni kwa sababu ni mapenzi ya Bwana tufanye mambo makubwa. Ni sehemu yetu ya kufanya mambo makubwa. Labda nja mũndũ ũmwe, ithe twĩ andũ ma kũtindwa. Nũndũ Yesũ e nthĩnĩ witũ. Atavya kwĩtĩkĩla tũmwĩe twĩ andũ ma kũsindwa. Nũndũ Yesũ e nthĩnĩ witũ. Mũndũ mwana athome Alomi kĩlungu kya 8 mũstari wa 11. Alomi kĩlungu kya 8 mũstari wa 11. 8:11. Ĩndĩ ethĩwa veva wa ũla wamũthaĩe. Ethĩwa, ĩthukĩĩsye, 13. Ethĩwa veva wa ũla wamũthaĩe. Wa ũla wamũthaĩe Yesũ Klĩsto. Ĩĩ. Ĩĩ. Yesũ kũmumya. Kũmumya. Akw'ũnĩ. Ĩĩ. Nũtwĩe nthĩnĩ wenyu. Ũla wamũthayũũkisye Klĩsto Yesũ kũmumya akw'ũnĩ, akamũnenga thayũ mĩĩ yenyu ĩla ĩkusaa, kwondũ wa veva wake ũla ũtwĩe nthĩnĩ wenyu. Ĩĩ, kanĩsyoke. Ĩndĩ ethĩwa veva wa ũla wamũthaĩtye Yesũ kũmumya akw'ũnĩ nũtwĩe nthĩnĩ wenyu, ũla wamũthaĩtye Klĩsto Yesũ kũmumya akw'ũnĩ akamĩnenga thayũ mĩĩ yenyu ĩla ĩkusaa kwondũ wa veva wake ũla ũtwĩe nthĩnĩ wenyu. Aleluya! Ethĩa veva mũtheu, veva wa Ngai, ethĩa veva ũsu wa Ngai ũla wamũthayũũkisye Yesũ Klĩsto, ethĩa ũtonyi ũsu ũtwĩe nthĩnĩ witũ, ethĩa wĩ vo katĩkatĩ witũ. Aleluya! We o ũsu wamũthayũũkisye Yesũ Klĩsto akamĩnenga mĩĩ yitũ vinya. Aleluya! Mĩĩ ĩla ĩkusaa. Kũu nĩ kũmaanisya kana mũndũ o wa kawaida, Ngai akamwĩkĩa vinya, akekĩa ũtonyi wake, kwĩsĩla kwa veva wake, ũtonyi wa Ngai ũkoneka. Aleluya! Na another, ĩĩ nĩyo ĩvinda, huu ndio wakati Mungu wetu aonekane kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na nimalizie tu kwa kusema kwamba ni kweli kwamba watu wa kawaida wanaweza wakatumika na Mungu. Ni kweli kwamba watu ambao wanaogopa, ni kweli kwamba watu ambao walifanya wakaogopa na pengine wakamchukia Mungu kwa sababu ya mambo yao na vile ambavyo hawakuelewa, nĩvatonyeka mũndũ wasyokie na ĩtina, nĩvatonyeka mũndũ mũtelemye, nĩvatonyeka mũndũ ũthĩnĩte na akona vate na ũtethyo nthĩnĩ wa Ngai, nĩvatonyeka mũndũ mũvinyĩĩe akatũmĩwa nĩ Ngai ĩngĩ, nĩvatonyeka mũndũ mũthokwanu akatũmĩwa nĩ Ngai, nũndũ Ngai ve kĩndũ wĩkaa, ve kĩndũ Ngai wĩkaa na mathayũ ma andũ make. Ngai ve ũndũ wĩkaa no veva, na ve ũndũ wĩkaa no mwĩĩ. Haleluya! Ve ũndũ wĩkaa no veva, na ve ũndũ wĩkaa no mwĩĩ. Biblia yasya, veva ũsu wamũthayũũkisye Yesũ Klĩsto, veva ũsu ethĩa ũtwĩe nthĩnĩ wenyu, ũkamĩkĩa mĩĩ yenyu vinya. Nĩmũtavya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, nĩtũũthi na tũũsinda, ti kwondũ wa ũtonyi witũ, ĩndĩ nũndũ wa ũtonyi wa veva wa Ngai. Biblia yasya atĩĩ, ĩvinda ĩmwe, haleluya, amanyĩw'a ĩtina wa Yesũ kũkwatwa, matelema. In fact, amwe nĩmaisye tũimwĩsĩ, weethĩa nĩmekwona kĩndũ kyathokoana, methĩwa me na wia, ĩndĩ nũndũ kwenda kwa Ngai nĩ mũndũ wa kawaida amanye kana no ũtonye kũtũmĩwa nĩ Ngai. Biblia inasema kwamba wakati Roho alishuka juu yao, walienda, haleluya, haleluya. Amen. Mungu alipofufuka, Yesu alipofufuka, akawaambia, "Enendeni mungojee mahali pale." Amea, "Mwĩkale vandũ vamwe, mweteele nginya mũswe na veva." Biblia yasya, mathi mekala mavoete. Nĩngwenda kũmũtangaasĩa ana-a-asa maitũ, no mpaka tũsyoke kwa kĩla kyambĩlĩĩlye kĩekĩa vinya andũ ma Ngai. Na andũ ma Ngai mayakwata vinya nũndũ wa mĩĩ yoo ene, mayakwata vinya nũndũ wa kwĩkala nthĩ, mayakwata vinya nũndũ wa kũmanyĩsw'a, makwatie vinya nũndũ wa kwĩkala thayũ wa mboya, makwatie vinya nũndũ wa kwĩthĩa mo ene, na masya, "Ithyĩ tũũlea ũthũku, nĩtũmwĩsĩ Ngai, o na ethĩa twĩ na ũmanya vyũ, nĩtũũmweteela." Biblia yasya mekala, haleluya, Yelusaleme matukũ maingĩ, maendeesye mboya, mavoya Ngai, haleluya, mpaka mũthenya wa Pentekosti. Na ala andũ manakĩa maumaalũka na vinya, maumaalũka na ũkũmbaũ, na Biblia ĩkwasya mũthenya ũmwe kwatangĩĩwa andũ 3,000. Nĩngũmũtangaasĩa andũ ma Ngai, nĩvatonyeka mũndũ wa kawaida akatũmĩwa nĩ Ngai, nĩvatonyeka, nĩvatonyeka, nĩvatonyeka. Mũtei wa makũyũ, nĩvatonyeka ate andũ akethwa mũtei wa andũ ma Ngai, ũkethĩa andũ 3,000 no matangĩĩwe mũthenya ũmwe nũndũ wa ũtavany'a wa mũndũ ũnamũlete Yesũ Klĩsto. Ndũkethe kĩla mũndũ akwie, ndikwona ũthi na mbee, ndikwona nũndũ ethĩa nĩwakũsie vaa, ndikwona ũthi na mbee. Ndũkethe kĩla mũndũ akũsie akwie nũndũ wa kwenyu ũndũ vailye, ndikwona ũthi na mbee, ndikwona wĩ mũsomi, ndikwona wĩka kĩndũ. Ndeto ya Ngai yasya, ti kwondũ wa ũtonyi wakwa, ti kwondũ wa vinya, ĩndĩ nĩ kwondũ wa veva wa Ngai. Twenda ana-a-asa veva wa Ngai, twenda ũtonyi wa Ngai ũtũsũe, na nthĩ ĩkatũmanya. Haleluya! Nĩngũvoya Ngai atũtethye, nĩ kana ithyĩ twĩthĩe andũ ma kũtangaasa ũndũ kwaĩle kwĩkĩka. Ti kwĩthĩa kwĩkala twĩmakĩe na tũtetonya. Haleluya. Twĩthĩe iwete, kwasya kĩwete ndina kĩndũ kya kũnenge, thaavu na vetha ndinaw'o, ĩndĩ kĩla nĩnakyo, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, ũngama wĩkinye. Haleluya. O ũla mũndũ naisye ũsu ndimwĩsĩ, ĩsyĩtwanĩ yake mũndũ atetheka. Kĩwete kya myaka mbee wa 40. Anathi vatonyeka mũndũ wa kawaida akatũmĩwa nĩ Ngai, nĩvatonyeka. Mũndũ wa kawaida, mũndũ wa kawaida, mtu wa kawaida, mtu tu wa kawaida, mtu wa kawaida. Nimekuja tu niwakumbushe, mtu wa kawaida anaweza akatumika na Mungu. Mtu wa kawaida, mtu wa kawaida anaweza akatumika na Mungu. Na katika mji huu na katika kanisa hili kuna watu wa kawaida ambao watajipeana kwa Mungu, na mtawajua na dunia itawajua kwa sababu mmempendeza Bwana. Kumbukeni kwamba Bwana alisema kwamba anatukusanya pamoja. Nimekuja niongee na mtu wa Mungu ambaye amelemewa, amesikia kwenda chini, na nimekuja nitangaze kwamba sio wakati wa kwenda chini, ni wakati wa kwenda mbele, kwa sababu kuna nafasi ya mara ya pili katika uwepo wa Bwana. Kuna nafasi ya mara ya pili kwenda mbele katika jina la Yesu. Historia yako isikuangushe, kuanguka kwako kusikuangushe. Biblia inasema anaweza akaanguka mara saba, lakini Bwana ndiye anamwinua. Anaweza akawekwa chini na mambo mengi, lakini Bwana ndiye atamwinua. Maisha ya mtu ambaye ameenda chini, natangaza kwamba Bwana ndiye anawainua watu wake. Ninawatangazia kwamba Bwana atawainua. Bwana atainua hata familia. Bwana atainua watu hapa katika jina la Yesu, kwa sababu ni kazi yake ya kuinua. Iwapo tutajipeana, nĩmũmũtangaasĩa andũ ma Ngai, ve andũ mwĩsĩ me vata, ve andũ mwĩsĩ me nziki, ĩndĩ meteelei, methukĩĩsye wasya wa Ngai, mũkakũlya, "Ũũ no ngany'a, ũũ no ngany'a okĩla kĩthemba kĩĩ, ũũ no ngany'a ũthũkũmĩte Ngai kĩthemba kĩĩ?" Nũndũ kwa Ngai, kĩla kĩtonyeka kwako nĩkĩtonyeka mbee wake. Akathĩwe Yesũ Klĩsto. Shangwe, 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 shangwe. Kwa mũndũ wa kawaida, kwa mũndũ wa kawaida, kwa mũndũ wa kawaida, mũndũ wemetwe, mũndũ ũkuĩte mĩio mĩito, Biblia yasya ũsu nĩwe nĩthũmũsya. Ũkai kwakwa ala mũkuĩte mĩio mĩito, na ngamũthũmũsya. Nenda kũmũtangaasya Ngai no kũmumĩsya mĩio mĩito. Ngai no kũmwenangĩsya masoki menyu. No nĩvatonyeka kwa mũndũ wa kawaida, mũndũ ũkwasya nyie nĩngũkw'a, akasyeka. No mpaka kw'oko kwa Ngai kwoneke. Nĩkũvoya kw'oko kwa Ngai kũke ĩũlũ wa thayũ waku, kũke ĩũlũ wa mũndũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ũla waĩlĩte kũthela, nĩkũvoya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, kw'oko kwa Ngai kwĩ vinya kũke ĩũlũ waku ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, nĩ kana kw'oko kwa Ngai kwoneke ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Haleluya. Ana-a-asa, Ngai nĩmũtavyei, walika nthĩnĩ wa Ngai, Ngai nũthũkũmanaa na thayũ waku. O na Ngai no athũkũmane na mwĩĩ waku, ũkethwa ũtw'ĩka wa kawaida. Biblia yasya, avoya mbee wa Ngai, etũmana, na mbua yaũka, na Ngai ashughulikia vata wake. Biblia yasya kw'oko kwa Ngai kwoka ĩũlũ wa Eliya na kwamũkua, asemba, avĩtĩlwa nĩ mũndũ wĩna makasya, Aavu mũsumbĩ, avĩtĩlwa nĩ mũndũ wa kawaida. Kumbe kwa Ngai vai kĩndũ kĩtatonyeka. Na nĩngũvoya Ngai ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, nĩ kana nyie mũndũ wa kawaida nĩmwone Ngai na vinya wake. Nyie mũndũ wa kawaida nĩmwone Ngai na ũtonyi wake ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Nĩngũvoya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, vala ũkwamĩte, Ngai oneke na kw'oko kwake kwĩ vinya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Kĩla kĩkwamĩte thayũnĩ waku, Ngai oneke na kw'oko kwake kwĩ vinya. Nĩngũvoya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, kw'oko kwa Ngai kwĩ kũkũkue ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Kĩla kĩsĩ nesa nĩkyo kyaĩle kũsinda, kĩikakũsinde ĩngĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Mkono wa Bwana wenye nguvu uonekane katika maisha yenu, katika jina la Yesu. Simama tuombe. Ninakupa utukufu Bwana, ninakuheshimu Bwana, kwa sababu uko na uwezo, una neema Bwana, unaweza ukanisaidia mimi mtu wa kawaida. Bwana, unaweza ukanisaidia mimi mtu wa kawaida. Ũkĩlya moko maku na wasya waku mbee wa Ngai. Mwĩe Mwĩai nĩngwenda ũtũmĩa, nĩngwenda.